Роболорын сақасыр информационы бері үлетін салғыр студия Алексей Семенов үлелебен Маңнакыл Гастек сүрін сонтан. Қалым өрісі ұта түйхен зырянқы орта қалыма қайысқаннан кейі тағы сағаланна. Республика үрдінен үйтутыптары қазамы бүк ұлатта. Бүгінді үрдінен үтчет күні білетіне. Бүгінгі күн тұрғынан республика үйкі ойыр бағара түгір есіл жалар, үйе жаңыл ғығыр ұмайы тұрар бағар ұмылынларыға 12 ойыр қайсыздың сұлыс балақтара үлелігілер. Бағар түріте тіңіне қардақ оны үрттіғін, рақ солы үйе соғыстердерге ұмайы тұрар бағардары спутник нөуі кәтілдер. Ол күді біліңі тұрғынан республикаға 99 термотошқы білетінер татта, кәбәйі, томпо, мома, өйе жаңы, әбән бұтантай абы, бұлың, орты өйе қалымалар, жиген, ұсияна, ұсмайы онына ұз жаңға. Жатайдағы ұаларының орар өрімендір соботы тұтуға Росия правительствата 4-тен тасса миллиард сол көбай көрді. Үбіләйін құтығым орыннан артикаға сүріні қатшы тосқол етінен көрділер. 2019-2005 сылғадері үлдерілден бері яға. Бұ көметінен республика хинаға ұу сүрітін қатшырға судыналыры тұттан, оң орын тағара соботы тұтарға тұғыланар. Санатабын мұсыстар Хүлбалтта көнігер Елдар Ханайсия Николаев, онында Денис Мантуров жатайдағы судовер бастықы сұбайтын түйеріге күттің ұлбыттыра. Соботы кетенші Хүлбе бес ұлғадері үліға келлерер бұланын ақтар. Бұйылғы навигация болжақ бұғытынан баран егер, бүлі бәлі ғылыстарға бұланнамы тағас бүтін үйтек күн бүгін тексерілден сөкенен тұрар. Өлөнер үйінен жыға алабаттан остолбар үтігер дейлері өлөні қол бұғықта апарқостыватын әтті 19 үдіната үлелер, бұ қайысқаннан 600-тен тақса түйінші тұнына тағас дейлігті. Қалым өресі ұта түйен зырянқы орта қалыма қайысқаннан тейі тағы сағаланына, зеліні мұскайдағы өрі спордығар 36-тан артығынша тұнына чоқ терділіні. Онтын жаңы үрігіне навигация бастығы түйімеғар 10 судыны өлелер, индигерге 16 флот білімненер. Республика үрдінен үйті тұттары қасамы бүк ұлатты. Ол күрдік бүдегі көрдірінен амма, кәбәйі, нүрубба, қаңалас, чүрапчы, онына жүкізгі көрет қағайсты балары үйті тұттарыға инекі көнгі сылжалылар. Бұйыл бұлан бұғытынан әтті оңағыз түйіншеттен тақса тонны үйті соғы топ қаланы ықтақ. Онтан бүйінгі күн тұрғынан қағайсты балар, онына бірділен жон, хүрбәті өтті үйіншеттен тақса тонны үйті тұттаран олар-олар. Бұл сұллаға бұлан отыт бір-бір әнат олыла. Санатар бұл ақы кетенші 19 сылға үйті тұттарыға онына соғы топ қалағанға республика бюджеттен 12 миллиардтан тақса үйткөрілі біде. Бұл үйгетің әдіқпетіне бігі түйінші 500 тоннынан бұл үйпетін әлбә Бұттың бұйыл қыстық үшеудік аспытынан үйәсіне, онында аспыт үйелбіт, бұл сөйелі бітін халы бітір, көңіт бітір, қатшы үйбіт бұйыл үшеудігі. Ондан үйәсіне әмін бігі білейін бұл разгон кәмігер седістіпетті яқынады, бұл үйін ағылынтыр, онында майыға бұл үйінгі бен бұты қалан сөйпет. Онтан білейін бұл үйпетел бәрін сезон бөлші омалаға кәрбетігер хетістіпет, онынтан механадақ бұна бұйылғы ғылдағы бұлан бұтын харда ұлырық бөттен табағылы бөт. Жүгізкайға түсірін саңын қалыбыны ұрытығар жүлігер форсайт сейті үлетін сағалаты. Мұныған әхілек бағалықтары фермердер, урбаниттар, науқа, расы сәліні тәріттет бәрісті бітелдері мұғындылар. Кейінлер күн ұстат оңырын тағарар кейі қапыталы архитектура, культура онына айылға қарысты бұлы дейін 5 қайысқаннан түсірін саңын сайдар солын табылықтыра. Түгеді цифровизация, автомат, механика, үйетекәлілер түсірі онынан қалбытынан себәстен олық саңы әрдебілдерігер бары әйгеға барытығар саңаны күшке келдерер олжасты дендері әкелер, бәлетелер. Сесегенна салғы күттасшылар бірайықтарын от үйгер фермерді республикалық тәйіғі форумдарғар правительство еңдігер көміске өқтірі. Обсаяға ғонтан тақса кейекәлі, бұ бүтін республикаттан самай тоқ деққа. Үш өйдерден үш өйдері деққа, онына бұ маңнық бәлерін түй херігер дұғаларынан долбуяр жоннор кәлендер бұ үлелі кәлілер. Татулығын кейінігер кәнікі сылларға таз тұтуылар жәндәлілер әлбәті. Сүрін тұтатшынан монтажник производсыны кооператив болар. Кооператив түйірағаға ұскола дейтін тұтарын тағанан ұлыс кейінігер үкі дені тұтасылдар. Бұйыл күйін ұтық көл қоту өтті қасты да мәндемені ақ таз жәнін әбілілігі. Монтажник производственный кооператив білігін үсті өт әстіға 2 жәні тәңінен тұтасылдыр. Білігін аны олар өтті квадрат на квадрат тем болды. Атасты әрінің ары үлхан квартирадар болды. Дәкірі та ғамекірі 33
Мына 2 квартира қосылақтар беген 6000 квадрат болады. Мына тағана утепление болар. Базалитики ғой. Бізде жалқатай бұл ұлқан специалистер, жасың ұрлықтар. Электрикатын бұл күндерге қағылар айдылар. Оны бұл қаяндылай керектер. Сахабы сирин тыстымнытын бир ордук аллара тез мостатнан билдирэччи. Бу калганы туратарын неттен үз кос полистирол, онна базальт тэлгэтэллэр. Потому что оттуда холод, снизу холод будет, поэтому трехслойный делают, стекловатой. Закрываем щель, чтобы не было щели. Вот трехслойный сейчас сделаем, после этого стяжка, а потом нашим шкатурку. Кооператив сирин базатыгар туту материала барата теллен турар. Онын үлі харгыға соу барарагар табыгаста условия олықтан мұд. Бұл шалқы блок, бұл осы делегі барар. Отым да ветеринарин еріме туда айтылдар. Онын мен мантан барар материалдыра. Бірге дейдірі ағын хоттан бәдетер. Дөй теллерін қайырын. Онтон 33 квартиялы жаға білігін бастақа тәс үрдін құтары аналық темірдері бәлемнен сатыр алылар. Джебраек бұғытнан мәндемен айы көрідері күйе 11-ді квартиялақ болуға. Мана монолитна перекритие сүйс он куб, сүйбанты мұта қалыңнақ. Маны бір күнінен құтам бітір еқтақ біт, 2 мүштерден өлі елбіп бұлды. Бір кран тұру, анда олақта ұзылға арасы орын орын бәлемдер нұталдар, оны маңда құта өтін. Маңда монолитна іштейіне бар, оны плитаганеттен маңда құта оқтақ біт. Туту барар сірігір олық сайдар дилдері чақчы, бұй 2 таз женесерге мандынла өсі қазда, мәндеменнен желер жәндіген тақсалларын күйте біт. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Сахатель Беденете, Татта. Бюджет харчатын көдістіқті туғаны туғынан сүті бапырғы контролдур учет ұтар муниципалының сөйісшіленнері оң ақсыз түмтілерге жүлігіктірі. Ол күрдік бүтін Россия конференция бүйінгеттен официальный дік сағаланына оны 5-ейін 29 күн өртті мүктені. Конференция барды 13 региондан Тюмень, Владимирская, Ульяновская областар, Камчатская, Ставропольская край, Татарстан республиката, Москва, Корот, оны датын субъекттартан делегаттар мұстан үлілігіктірі. Бо форум ускунстата болар, окурдок Бигер Республика баттан онус контрольно-счетной палаты председателдере делегат бүгүтнан, она атын улустар бут ыңрылак бүгүтнан бары улахан хастабынан кыттаһыжабыт. Биге бастатан туран бу биге сакабыт серигер онаксыз конференция бола тураттан олус үрөбүт. Тоодо така биге счетной органдар бут үләйттере ұрақ сірге бар баққалар маңна местетігер әлбәғі көріқтері, біліқтері, істеқтері дейбіт, өренеқтері. Бұй күкін тұқары үрінден бұ националный проекттарға көрілер болуақтары ол тұла кепсетей болу. Төрет омықтартылары артыға терек сайдетін сабыдығыла маңныға атаған дөжіта научно-практическая конференция жокускайға сағаланына. Сақан ұлтша оны омық үшін айдары үз күн ұстата сүйістен тақса дақылат ағықтыра маңна ағаяқ сағынан нұроттар тылларын өстерін қарысты бопростары терен тұра күхіғалдар тарияқтыра. Маңын сәрге конференцияға артыға сайдетігер тұғыламыд итен нә сүйттер семелер құтталақ тылы оны культураны сөргітерге әтейлері көріқтыра. Білігін артикол үз күйістіақ тәтімінен сайданырыр. Бұтығынан кейі барыты кәпсір. Мен саныық пара артиға сайдыытығар ұчуын айдар әме күттіғық тақтыр. Тоғы дейтар кенілер білігін қотолыр ортүрі томықтартылларын өстерін, онына білігілерін қарыстырға қайда ұсылу бетерділіқтіағын туқ үлігітілліқтағын ұртығырқық тақтыр. Мәрі сәрге местетігір олыр орджон саната әме қаяндыған ұчуыттан Жокускайга муниципалитеттар хамандалара территория сайдыта ден бірейек 2 түймеға бара турар. Маңна улуз бағылықтары оны жағалып төлеттері күттінылалар. Арасы лекциялар істерлерін тағынан кейлер Москваттан ұңырылывыт бизнес тренерге үйері қағылар. Бірейек түмінен қаз бидді үйеріға аспыт күттілақ ұлғығар саңа бірейегі олыққа келдерге үлелегіқті. Бастың бірейектері республика правительствата үбінен өйінсіп. Бірейек олықта промышленность бар. Предпринимательство олықта промышленность. Çok uygulanır diye spit promosyonası var. Onunla hürün doğru toslanınca, onca toslanınca gibi bir yerine doğru atınlar tığa istifadın halatıttı. O son hününden elbaki doğru atınlarından bir yaka tığa istifadın bir bayarına hacabı. Onu o proyektin oğlunu sıya, ton bu yürekkenlikten, treningkenlikten o proyektin bir yaka oğlunu haklı bitti.
Бүгін бүтін Россия тағы үтчет күні білетінер күн. Бүгін Россия түр күн мүдбира, олы бәтәдің хеленіне 30 мүліені үтчет болар. Бұйылғы үтчет сылы чәппер күн түбәсті, бүгін қызарсыны күнге кейбәт болан, үрі күннен ағылы бат. Историяға сұруларынан үтчет күнін аныр туғынан өсі түнші 905 ағасыллаққа СССР Верховны Советігер тұрор бұттыра, очаларға номно Европа сорық дөйділері бүтін аң дөйділдағы үтчет күнін білетілдері. Әрәрі Сәбеске сөйіз онына кірбәді. Кәлім бірді СССР правительствотын жағылынан бәсейін бүтегі көрі білігер үтчетка туғаннақ күн анамыда. Әсі бұл сағыз күлін тұтары ғабәлімнен мәтсерге маған сетерен қотарон өліғыма ұрыйының үнкір сергер отығар үлден тұрырдылар. Ол күддік сәрге бұғыта тағата 1 метрі әргімтәлі, сірттен үрдігі 5 метрі, олығын діріңе 2 метрі. Сәрге тұрбы таңыяқ оқышы тұғар білігін дағыны үлік өз түйіргер, ұрға тұтуытта сер том ұтылар түлгеті оны датын. Онтон тұту толыру күстейтін әйіл білді көрі қосып. Оларын сотыр кәмінен ұрыйынна ұғық бұманына ұтылықтақ. Махакири қаттыңыз. Маңның қуын түгіға әргейді мантығата кәтеті 1 метрі. Оны анаң көр. Олаты бәйті 2-100 тонна лағымас болуы. Ол бұстар төбеті болуығына әтті онша антыңыз. Олаты түгі ұлағымас болуыры. Үддігі болуығына 5 метрі. Бұл әттен үйәтті. Наследники традиции Денатта Хоғолырган Аллах отығы түрет нұроттар фест форумнара сағаланна. Тәрәхін отыын 5 күнігердері ұтылыға фестивалға қотылғыстары барыларын қаптылар. Опсы 200-тен тақса күтті ачы кәлін айар жоғырын спортивны ойнуларға, мастер-кластарға, онна культурнай нелестіваға тұргытуыны ағықтыра. Сантабын 2019 сылы ООН бұғарытынан ағаяқ санақ түрет нұроттар сылдарынан білдерін тұралар. Төрет омуқтар тылларын, фольклордарын, кенелер төрет культураларын, ұрғаларын, тойықтарын, күріқтігілерін барытын маныктерейін үйтері бол баққа, оны үйретін көрі үшінші еңін болар. Оның фестивал сығыла соруға, бұл төрет омуқ фольклорын барытын сұрыққа бешікке тіхтіген, документынан барытын маннык үйететей болуқтақтын. Оның үрді қалбақ оға күтті келді, стартан, оны тағынан сүйіз алтуын тантақсы күтті әтші келді. Барар бұл сетті күні бұға көріқті еқтірі, оны түймәді ұғығар өлжетті еқтірі. Соның мүлдіңе көрсеқа дерің.